Kamsisu-e, tuhoi sai aliu kam kalan ra maniu, aliu puipiu thiubo mai, aliu leaders maram mai chalungsajiu, halam khang khailo. Aram liang chimram tu hai kalui sai. Kune ready thiu bam khilo, aliu leng piang jeng aliu chai aliu tu chane pini cheng hai ja. Tuhoi sai aliu puipiu ram ta lam khang khailo, chalui su ra le. Sibo sai Sunday school ram ma, aliu gu oja ram nam jang ma chane leng khailo. 95, isa 95 yin khat ngai ni de. 95. Duma kali kali sui chiudi bo. Baksai request tu sui. Ai, sorry, sir. Kadam la mai hai. 32. Ah? Samriu zania, kira ja. Cha? Lungphubo Chunjai. Po kamlo. Aliu tekim chambo. Kisem lungga chiubo. Okay, Sunday school student, ramana liu tai lo. We have a game for you guys. So please make line there, and we will be distributing you guys the balloon, and you have to blow the balloon until it breaks. Okay? All right. Haibo sai, hai balloon blowing loi misra, aliu puipiu namkhang chunwi di suan khailo, chunwi di ren ngao-e, pine, guitar di pine, chunwi di ren ngao-e. Announcement khatna, duilung sa kani mai kajiangga duilung dung hai bamme. Serve kamra leng point convenient thiu mak dinjiu, duilung sa kani mai kajiangga papi khai sui-e. Apui piu ram chaleng chunwi din kam ting chaleng din thai raleng. Aram Liangchimai. Ready thiu bam milo, puipiu ram tu chunwi, ningo ren chunwi nia phiu bam milo, guitar tina leng tu ningo ren arrange thiu khai lo. Yo. Lam ka pura lam ram ram. Guys, listen up. Okay, you have to face this side. Okay, don't do it now. We will let you guys know when to start. Okay? Don't do it now. Keep it like that, yes. Okay, so everyone turn that side. Okay. See. Here we go. You guys know what to do? You will blow the balloon until it breaks. Okay? Okay, once I say start, you guys will begin. Okay? One. Get ready. One, two, three. Say hi. What's your name? Say your name. Say your name. Thank you, Sunday School. So we lift up. Hello. So hard challenge I put in it. I was trying to pop it, but I hate it when it pops. It's okay, no problem. I thought that my face was good. It's okay. You have tried, you did it, no? My team tu kubam ja. Liangchi mam halo. From here, from here. I'm not dancing, right? Ba, ba, ba. Ba, ba. Yeah, come on. Saolin raleng tu ju bamlo. Pachakap, pachakap pai mana. It's in charge. Ira lead ka, ira lead, ira lead, si mai sai si ma. Delhi. aliu hai pao gan kuro ja. Aga nang nang kam tam, kulam na se. Nang kulai, kulam na se. Nang kulai, nang kulai. Service ra. Yeah. 5 to 7. Ha? Hello. Ha? Ta, tisu kalo. Ta, jang. Exactly. Yeah. Liu lung khai ji lin lung ngao mai. Kasi pang pang si tak ren. Yo. Check. Hello. Thank you, Zoe. Welcome, welcome, Zoe manager. Tuisira, taori lak TV kumne, chalui lam ni ma. Chalui lam ni ma, ni ma, ni ma. Sound ni thiu ki ni lo. Brother Wisimang, where are you? Aliu gu Liangmai gu lungga YouTube channel kadi changbo Sign TV niu sing sing malo. Sign TV gu owner chiusi achiu Wisimang-e, pazan di ni ni zan ma-e. Because special number ni, because special number ni ni because aliu gu ni chang si mo ni si mo ma cha cha mo ni cha, special request na aliu Christmas ga cha cha mo si, call ga tu kha cha se. Sami, kathiu chungsajiu, hall ga cha kha, chungsajiu khailo. And then saomai extra masen ga bam sira tamang ga di cha thiujiu lungkhai bambe, aliu Zanwang wheel ga Zanwang khai ni cha. And then anyone who needs extra, please go outside, there is a. Chiujiu thoi, achiu Wisimang ga ni cha. Achiu Wisimang loi lusira Mister Blondin thiune, Blondin thiu loi lusira Miss Maithon, and then Maithon kami. Achiu Wisimang loi thiune. One pikhaijiu thank you e. Chiu background ga important thiu sao puitu link haine. Chiu Eri Martha, anao di pakhailo. Agu family se. Thank you. Paniu lem tu i thiu tu ni se. Kami na tao mai zo mai, zo mai. Zo mai. Chiusi mai mathiu thiu nai la ram chi kam mai bue. Everybody, thank you. Very dirty. Wait. Where's my tissue? Where's my tissue? Don't take your nose and then. Nking wi ma nking salo. Nking nang ni ma. Nchao nking nang ni ma, kam nking nang ni lo. Kasi din lung wi mama. Naliu tua khang kaji di, machin ring e, alung di di e. Kadi je, khang tang lu kum je. Chali khat jing ne, wei, di na khang jing ne. Lungsa tu i phun ngam ngam jing tu thakane. Kitchen department ga suna information khat wang bamme. Kabak pi, kabak pi, kabak kon. Cha, katam za bamme sa. Chiu wang mi ra bisan sai, chiu dinkhai ni. Chiu wang talo, wang talo. Miss Python, if you're ready, please come on the stage. Kazana tuza liu tu chui request mana, maipui nu request mana lo pit hai ra. Maipui cha ra pen ti chiu ma wang sula ke sa chiu. Chiu ne, chiu ne. Hai bu lui Python na liu lui sira, maipui cha ra pen ti chiu ma ni cha. Python, please come on the stage. Conway duty gu, Johnny, please say you wait for me. Seriously, vocal ni ja. Hello, hello. Hello, check. Just now he told me to sing, I mean, he told me that we'll sing together, okay? So how I don't know, I feel like we're gonna mess up. Yeah? Because you're very good. Thank you. No, I'm not. Chalo, great, please. Please wait, you wait. Chalo, khoi chara be. Chiu chiu ga cha. Thola ga base ka ma sa shu ka tre base. Tingkum sa ta kumjiu, leng Bible ra kumjiu chamai president thiura leng pikhaibo Bible verse thiu ke cha, theng kam ke cha. Siga pawan, aliu thiu ke. Ha? Proverbs chapter 19, verse 21. Maidungniu wa kata kara rangkam-di sui-e, chiudi Rapiu lungning thiura-e. Amen. There are many plans in a man's heart. Nevertheless, the Lord conceals the intent. 400 plus first ga tinglu ka, tinglu ka, sisai ga, sisai Sunday school ga, first ga, sai chun ga, Tingwang khuga pithiulo, Tingwang Nang kambo lungsiat kamna chiumakjiu ponsang naliu khai kumkhaina ajinbo ringra Tingwang kumkhon kiu-e, naliu lungsa tingga sun khaini. Iniu kumbo phumleng, Liangmai Christian Fellowship chiuna chalungsa haijiu 2024 tingkum January gasu thaini December, aliugu 31st December nai katang kha haijiu wijiu piwang khatdi manaijiu wangdao khatdi sura kina tudijiu thon kiu-e. Wahina sira tin chiu si na pen gasune. Aliugu kasi kiwang pen gasune makge, aliugu kamsibo kasi na sinai. Chiudi nagu lungsa pen gasune, chiuga aliugu kawi si. O Rawang, Rapiu Tingwang, chiujiu aliu chamai ha chiujiu Tingwang kamibo tadwang mibo karingting ga, Rapiu niu masuga kumbo chiuga tingkhat ni ye chiudi aliu kumbo di nang kuak hai. Adi khangarabo kasanbo karingting, tingkum 2025 tingkum masi di nang kha haijiu. Haisuangdi wi thiujiu, tadkamibo tingkum 2024 tingkum chang wi thiujiu, aliu ngamkam aliu tendon wa hi thiujiu, aliu thinbo thiubo hisi, nazan gasu katheng thiujiu, nagu kendi leng, tenjing ra tan pikhai. Aliu Bible lottery asidi tadeng ga, chin khai, Rapiu na ladkeng, namai khangkhat tu khattu, kageng kabambo, aliu gu changbo si, Rapiu pina, tingten tao khaijiu, Rapiu kentao khaijiu, nangniu mai hina kangsu thiu khaijiu. Aliudi Rapiu niu khuga mangiu khaijiu, aliu tenbo thiubo hina si, aliu khuga submissive thiujiu, surrender thiujiu, Rapiu nang nai tension na tenten si ma. Aliu gu ten kam kam hi wa hi ra kha, nang haiga, kaidam khaijiu mai hina nang, pao ka khai khaira. Hai hina si ngamkambo lungsa si Rapiu Khrista jeng gasu thank you so much. Amen. Isai, aru Bible lottery si, mangin na pangchan mo khailo, What is God's concern for you? Oh, leng, leng, leng. Midnight service point ga sini khara kumja. Chiusira mai kumai participate thiu khai kani bama. This aliu khuga di wang ram ra aliu midnight service kamlu sai, kamra leng khai makne maira. Majiu, dintang makmai kamkhai kani bam aliu rongga. Aliu wang bam kamki ga. Hasai wi-e, dinkhai san ni mana. Chaleng leng kara leng chui thura leng ju kala sira aliu chamai. Chabam chang la bamlo si ram da ha bamlo kajeng han bam da hung mai ro. Sijam ne kalam mangam ni ra khang thiu bam ngai khe. Tuhoisai aliu chalui, alui san khat. Minute 18, wangkhajiu 12 kiu rane, 12 kiu. Aliu luisan nia thiu lan khai khai, midnight service hao maksungga, chalui kazum ra nangniu mai pithoi lang bam madi khang khailo. Chaleng len ra sira, aliu kalu maipui lungmai len makhai, sijangniu, maipuimai, chami thiupuimai, chaleng len sulo, sibo sai, right after the midnight service, we will declare the, you know, the winner. So, maipui marang chaleng len khailo tuhoi, chalui ju khai ra sira kalu kazum bam rang, haibam chalui khang thiu khailo. Haibo line sine. Line sumjiu. Line madai. Aliu bam ram khang hanglo chiujiu wachao bam ram khe. Hai, tukum kubuang leng chalui last week ne luisan. Hai, luisan, tukum luisan, wi ti tan ra luisan, nang thiu thiu cham de pe. Maipui ram cham sa da pas le ne nang ba hai lo. Hang pem lu we ya, we the. Nang khang khai da. Result number 163, Naini Kiumako Rangga. Kisin kawibo kasi. Kisin kawibo kasi. Mati talan lake. Wahina wilan lake. Tinggen ga mitui bang lake. Tinggen Oh, chalo thoi kin marbo. A thoi lep marbo. Hai, moi prai ni dama tu prai. Aku kuchi kam pa da. Ni ga play ka ni ga pa si. Service gasunia half, inner gateway half wangjiu midnight service program sikhai pileng kam mikhe. Tadi siri di siri mi bamne. Kasiara akum se sentakjiu soma milu ye. Chiudi aliu kheng thiu padam si lukiune, sisi lulad sai, sunnai, son, tingnai mipui palad mathen aliu thabam mirabo-e. Tha ngabam mirabo sise ngasun naliu lungsun mitulo, wai mipui kheng thiubo aliu half an hour lungga, khiang kheng thiu ke si thiu lai di kam ke si thitao khai-e. Naliu dede bamdi masin ring ring khailo. Sai aliu Tingwang gu chamke di king chamke. Danai i Christmas ga dinkhai mi kumjiu, aliu Delhi gara, chamai pajat pajat, fashion kam kamjiu, India kadihga bam kam kambo states ga chanam kamjiu, bambo ga thainai LCMT ga, tingkum kasat gu changi ga jaokhai ni chiujiu kumwang di bambo-e. Christmas ga jaobo tu kara katamna taikhai lan di bamme. Chiujiu katamna Christmas kamjiu thainai New Year leng di haiga wang kabam lu di bamme. Aliu India ga din tasulo, Oman lam gasunia, Dubai lam gasunia, tamtambo outside of India gasuni di, aliu gu New Year leng singgi leng chiujiu ni mathiu di wangkhai bambe gasu, Tingwang jeng gasu naliu thiu natu chunwibo salam pikhai-e. Sai aliu tingwang thengdunbo aliu leng pikhai wan-ga pahina singdi tadkiu reni kamkhe. Iniu karaiboga dinkhai nibo sai, Kadin Sam 16 gu 9 ga achiu raokhai-e, i Lianglad gasuniu kenkhaine. Nangniu waramdi sui-e, chiudi Tingwang niu natien kamga jukhai rabo-e. Haisi Tingwang gu masanbo keng-e. Thainai 2024 January gasuniu thainai December kanambo 31st nai, aliu tuhoi minute madai thiukhai sai, 2025 tingkum sunset January sia, 1st January sia jeng gasu daoram khaga aliuniu lungkhai mibo, lung kabambo aliu gu ringtingga, aliuniu chiu lungkhai milo, kamkhai milo, thiukhai milo, tadkhai milo, sisi aliu makum kadai khe, makum silu khe, reflect thiulu khe. Aliuniu, aliu gu relationship ga, family relationship, parental relationship, children's relationship, or boyfriend girlfriend relationship, circle of friendship gu relationship ga aliu maintain thiu matingga, kamang tak kamakbo, kamkiu kamibo di wajiu ga bambo-e. Sihina sidi aliu thainai makum silujiu, i kamkhai mibo, thiukhai kamibo hina si kamakbo kasabo, Tingwang niu sui kamakbo kasabo kamkhai thiukhai bamsai, wakhailo chiujiu khe karabo wan-e. Khatdi aliuniu kamthiu thiu matingga, Tingwang niu thoikhai mibo, Tingwang niu lungsa khai mibo, nagu business ga, nagu profession ga, nagu study ga, nagu exam ga, tamtam naga, Tingwang niu thoikhai mibo tu thainai tuhoidi kariaksa rase. Chiulujiu, tingkum kaguang 2024 chiujiu kukhailujiu, tingkum kasan 2025 asai di kamlan ralo kakiu si, aliu makum silujiu bam karabo mine. Haibo gu Proverbs 16:9 ga dinkhaibo kumjiu, aliu tuhoira tingkum kaguang tu si phutkhailujiu tingkum kasan kenpad mirabo-e. Siniu haiga dinbamse, aliu chamaina niura, haisi kamne, wisi kamne, chiujiu aliu gu machun, aliu gu lungning si bamjiu bamme. Chiudi kanamga Tingwang niu aliuniu kam karabo, aliuniu follow thiu karabo, aliutu pijiu tathui karabo chiusi Tingwang te kam bambo. Sisi aliu makum taobojiu Tingwang khuga pikhai bamkhe chiusi di dintao khai-e. Aliu mathiu pi kum kiusai khe thiusao khe. 2024 gu aliu mathiu Rawang thiukhaijiu bambo Rapiu Tingwang tuhoi wan-ga nasa tu thingku-e. Namai mai aliu LCFD ga kabammai, katingmai namai akhang aliu mai, natu thuon samra, chunwi samra, padam lu raleng tuhoi wangjiu kabam kumjiu, Rapiu aliutu tingkum haithen naga nangniu aliutu mazam wang kamitu thonkiubo aliu padam lujiu bamme. Khatdi nangniu thoikhai nangniu lungsa khai bam tadi aliu chami pum chamaina gu lungchun gasuniu kalung mapeng gasu nalung pao nachu se wajiuga dinkhai thiukhai di bambo-e, Rapiu hina kukhai. Tuhoi gasu aliu tingkum kasan 2024 1st January tuhoi phanlujiu tingkum kasan ga aliu phikim mai sune. Haiga aliu phi masui rabo, haiga aliu chusa rabo, haiga aliu ngamkam tathui lak rabo, haiga tathiu chari pad rabo, agi athobo keng pad rabo, tacham chara keng rabo, chakhuan chara keng rabo, hina si Rapiu nang thiujiu kukhai. Aliu sanwibo, donwibo, aliu phikim phuibo pi, tingkum pi thiukhailo. Tuhoi saokumai aliu haiga kabam maidung kang, naliu di kheng thiululo, aliu tuhoi thiu kasi mass walk-in prayer bamne. Takamibo tingkum ga nangniu Tingwang niu suimak dinkhai thiukhai bamsai, wakhailo chiu khenglo. Khatdi tingkum kasan tuhoi 2025 pad kami kumjiu, Tingwang niu, Tingwang khuga nangniu dinbo resolution, I thaikum tingkum kasan gaira, kaguang ga kamlu kamakse kamtu thuirabo kamrabo chiubo si, naliu gu plan de bambo. Ahiniu si Tingwang khuga, tuhoi bam bam gasu padum kiujiu, naliu gu position kuibo naliu gu chunning ga chapma, padum kiu ma, ntaojiu bam ma, naliu chunjiu position lulo. Jiu tuhoira, paleng paleng aliu maileng kheng dulo. Maileng kheng dulo, paleng paleng kheng thiurabo-e. Paleng paleng kheng thiurabo-e. Tingwang khuga naliu lungchun sianna na kheng dulo. Naliu sanwibo, donwibo, tingkum thiuraleng, mathiu kheng thiu dulo. Chiusai iniu amen sikhai-e, thiu kheng thiu sao khe. Praise the Lord, hallelujah, sabo, Tingwang yo. Nabam ki suanbo, nabam ki nung ne mathiu khai. Rapiu nangniu atu atu phun makge, atu mangai makge, nangniu lungsa khai-e, nang atu thoi khai-e. Dechiu wisam leng pikhai ni-e. Anao anah wibo pikhai ni-e. Akha phen wibo pikhai, leader wibo pikhai-e. Agu kihang kiri wibo pikhai-e. Angao akin don gadi pijiu. Chiujiu Rapiu Tingwang nangniu thoikhai lungsa khai-e. Bammi, agu rilungga, asai khailiga, anga aken donga, anan luiga, agu lungga, nuan masuniu pikhai khai-e. Thainai katang nang atu pi chamaina chiujiu ringkabam si, nangniu atu pikhai. Nangniu atu kalungsa khai lanbo-e. Nangniu atu pakhai lanbo-e. Nangniu atu thonsa gasu khai pi gasu. Oh, 2024, oh, 23 sa. Atu khai rapiu thoi. Rapiu nang thoikhai mak tadi priya sa simakjiu, chalungbo chiu simakjiu, nuan karing tingga, lungkhai kami tingga simak mine. Chiujiu tuhoi tingkum kasai, tingkum mi sa, sanwibo, donwibo, tingtheng karibo donwibo, karing tingthengbo pikhaibo, chapum kawibo pikhaibo, changam kam hinaga, nachun tingtang aleng pikhaibo ngamkam si, chunwanjiu, agu kamjiu, pai tubo chiu makjiu, matha chunwijiu kati lubo. Cham sara di piha khailo, chakhuan sara di piha khailo. Agi marabo tingkum, lungsa sibo tingkum, wakhai sibo tingkum. Khat khat tu, mana sibo. Thainai Rapiu Tingwang, aliu LCFD ga, tingkum kasan tu, agunjiu, changijiu, thainai pangtang tangga, south, north, east, west, pangtang tangga sulung bamme. Saokumai kasabo lungchun phunglujiu wang bam bam ki-e. Saokumai kamasi kawibo lungchun phungjiu wang bam ki-e. Rapiu aliu mathiu, aliu karing kini mega bam ki-e. Aliu gu kasabo, aliu gu kumabo, aliu gu nang gasu bam sira, din sira wi Tingwang, design gasu wi bam. Design gasu aliu gu bam. Design gasu aliu gu, Rapiu kam kasan khai lanjiu, tingkum kasan aliu wajiu aliu chunwijiu. Daomi wijiu, mathiu nasa wijiu, Rapiu Tingwang. Kawibo kamasi kamlan jeng gasu kumjiu maningjiu, tad kasanjiu. Nagu mission work, mathiu na bebo, chiusa. Saokumai tadkami ringtingga, ira sansa-e, ira parasi-e, ira angamai kam tathuilu makge, haichiujiu kasabo, kamabo, wangtang tu kumabo, kena ka paliu di bam-e. Rapiu agu minase paliu khuga sunia, wadaodi madi wanglan tasa. Mathiu nasa wibo, thonwibo, natu pibo, natu thuonbo, natu kahumbo, naliang liangbo. Kamasibo kawi tu si, maraijiu sijiu, lu kalu, pai ki kam ka. Haibo kiga, haibo kamga thainai tu thonlo kabammai, mai mai hai. Pakimai namai, panao pakina, pakha pathenmai, pamarai pui pamarai piu, namaidung khang, saosu wan ga wang mana, thoikhaijiu Rapiu. Pamui se pui pikhailo. Naleng jeng gasu, lungsanbo, kensanbo, chapum pi pasanbo, kangsen salan pi pasanbo, pawan pi pasanbo, chiubo He Rapiu Tingwang, tuhoi gu ladkeng, Proverbs ga dinkhai kamibo si, aliu thiu ga pikhai. Aliu chamaina thiura plan kamjiu, rakhaijiu, thaikum New Year resolution gara, hai kamrabo-e. Dede plan kamjiu aliu ga paokhai kamibo si, maningjiu, makumjiu kabambo si, pi tathui khaira Rapiu nade ga bamme. Jeng gasu, nade ga kamoi khai-e, saisuijiu aliutu thoikhaijiu, Rapiu mai hina, saluijiu, successful, Tingwang sai thiu khai jeng gasu, bam kasuibo iniu nasa tu thi, mai mai mathiu tu thoikhai jeng gasu, raikhai pi Jesu Khrista. Amen. Happy New Year! Happy New Year wish khailo. 1, 2 minute ga. Chiu lu ga. Aliu social director lu ga, chiu lu ga. Happy New Year. Niu de banja. Kulung gunu dega church ga. Oh. Nang WhatsApp na kam ma de. Nang WhatsApp na call kam ma de. I WhatsApp na kam de. Question number 20, thainai atung ga Liangmai kuhu ga bambo, Happy New Year. Puina. Puini rani. Double. Double blessing. Happy birthday. I forgot, yeah. Ira, happy birthday. Live pui sai lu se. Facebook Live. Jerusalem namdi wibo Zion. Kapalanjijiu. Dam bai si mara name. Jao si namo program. Man, chani ngali se. Hello. Women Society tu dance kam khai tu kam tu kam, Women Society tu chung sa kam lo. Women Society, please come and dance. Everyone going dance. Means? Those who are married women. Huh? You want to join them? No? Right. Facebook niu YouTube pi makla. Nene. Aliu activity haise kengjiu bamkhe. Music show di bamkhe, fashion show di bamkhe, jokes di bamkhe. Aliu program si pum si tang bam chiujiu, bamni bamni New Year chiujiu pum si tang si hai bam bam chiujiu. Chiujiu aliu poi special number tinglan khe. Brother Kasikam, where are you? Brother Kasikam, where is you? Sisaira, aliu brother Kim khu, music show, music kam haine sua. Kachangbo, changbo ra simakge. Music show kam haine. First, brother Kasikam, please on the stage. Awang bana ko thum hai. Ntao tu term nga ko tao la. I think awang tu term nga tao la. Ling mana tu, feeling ma ling mana pa la. Tamei constituency ki tamei. Ling mana tu represent ni tu lai, nang ni chang. No, no, no. I don't know about it, but you have to enjoy what you are doing, yeah? Maji. Chunwibo kikhun kasan. Chunwibo kikhun kasan. How do you know? Chunwibo kikhun kasan. Rapan khathen din marabo, hira thai chun di sang marabo. Chunwibo kikhun kasan. Chunwibo kikhun kasan. Chunwibo kikhun kasan. Happy New Year, chiusa mathiu mara khailo, Happy New Year! Chalo, let's go. Hallelujah, se, kachang de mara. Magiang mara thoi, chiu-e, chiudi thainra. Tingkum kasan ra thoi, chiujiu i kam khaine. Have fun. Mathiu king cham khailo. Tingkum kasan mara thoi, thiu bam cham thiu bam. Kasa kahiam tingthung tingga, ladlui ladsa wang bamdi. Kasaibo niu ronna mathen, Rapiu kamatiu bamnilo. Apao apeng athoina, nai azan puimai gu, akaphen mai gu thoina, tao thinmi pui thiumilo. Market. Market disaster. Takum kasam thiu. Chiusai na, takum sam tadle kam chiu khai once more. Takum sam. Thank you. I music mathen khaine, chiujiu. So, kum hai the first time music show witness ne, free ride tune chiu mai umsan le de tu khan dalo. First time music show live kacha. Okay, okay. Khangsia mai tu lo e, khangsia mai tu lo ne. Chiujiu, i di, nada 12, when I was around 12 or 13, I witnessed one music show performed by a random guy on the street. Chiu si chiujiu ngaokhaibo chiu siganiu, i music tu lungsabo ngaokhaibo chiu, as i dinna khara perform thiukhai ni thiukhaibo, atu nia ngaokhaibo se. Now, after 22 years, at the age of 33, I'm standing in front of the lovely crowd and I'm gonna perform the music. Chalo, chalo! My message to this lovely audience is, no matter how old you are, which situation you are in, to pursue your dreams, believe in yourself, believe the process, with the hard work and the consistency. And leave the rest to God. Chiujiu, agu show begin kahao raleng. Chiujiu, audience ganiu khangkhat, aliu mai khangkhat, i nai sam sam jiu perform thiu sumai aliu mai khangkhat. Delhi khang sumai khangkhat, aliu tuhoi kamjam paklo. Come on, come on, Delhi khang sumai khangkhat, aliu mai khangkhat tuhoi kamjam paklo. Delhi khang sumai suan mine. Takum makhat, takum khat lo na thin wangjiu. Delhi khang sumai suan sam suan ne no. Acha khang sumai ni ma. Thank you. Achiujiu, Sita Bonmai. Chiujiu perform si sune. Chiujiu chalan niu sumaniu de, audience sijiu nang tinglo na. Chiujiu, keng kamla, iniu kamlo, chiuse kamlo, kam tulo, chiuse kam tulo. Cha, sui cha. Chiujiu iniu kam tulo, kam sa kam, basic se sui lo. Sui cha. Sui si ma. Alright, chiujiu. Ania dinner kum wang chiu sang thiukhai mina. No. Chiusai ania haibo music mathen raleng haiga ania hai pad music mathen raleng ania practice thiu ma. No. Sui mine cha, chiusai ra agu music, maji mi sai ra i music mathen sui mine cha. Okay, mic akhat khailo, khailo. Mic se, ina khailo, cha, yes. Stand khailo. Chiujiu still stand khai bam tingse, nam ra, nam ra. Chaba, cha, si cha. Si cha. Alright. Chiusai, haiga box nia bamme, apuga cha. Haiga box khat, haiga box khat. Paniu choose thiu sui, akhat choose thiune cha. Hai palungga, once nang choose thiulu sai, haichiu thinne, palo cha, haichiu thinlujiu, iniu hailam face thiu mi sune, paniu wilam face thiu mi sune, anai khat haichiu thiu phui lakge. Thiulujiu, choose thiulu akhat. Thiulujiu box hai kiu milo, choose thiulubo plastic se, hold it on both side, lian palujiu sa hold thiulo, thiulu slowly, 1 to 10 count down thiulo. Now, once, nang 1, 2, 3 thiu pa khangjiu nang 10 thiu mibo nang turn, idi hailamniu i turn thiu wangne, nang di hailamniu turn thiu wangne. Now, sine cha. Alright. Cho. Happy New Year, Mama, Mama. Alright. Chiusai box akhat choose thiura bine cha. Ai, kaitu New Year, New Year celebrate taobra? Alright, now idine. Birthday celebrate taobra? Take a deep breath. Sai kumilo plastic khat pick thiulu sai, chiujiu plastic sai di kasu. Lepad mima. Both side hold thiulo cha. Alright. Thiulu slowly, 1 to 10, count down also. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wait, wait, 8. Wait, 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 wait. Katum si wait. 1 ni hold na, wait, na pa. 1, 2, yes, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chun chun. Just. Kolo, kolo, kolo. Yeah, chabo. Hello, hello. Haichiu nang 1, 2, 3, 10 count down thiu wang lungga, i nang khuga niu wakhat lu mibo sima sima. Serious, wakhat nang khuga niu lune. Check thiulo. Nang khuga niu wakhat lune. Nang khuga niu lune sima sima. Brother. Younger brother. Sima keba. Audience mai ngao ma ngao ma, i khuga niu wakhat lu mibo. Ngao ma ma. Yeah, yeah. Alung sun lu ni. Mai, akha, mai kakimai, Liangmai khang kumjiu mai kakimai kum sara, malungchun i kampao mirabo-e. Chiu tadi i ramai kum makge. Sichiu ni ai, i self thiujiu khai-e, nang khuga pikhai lamne, chiujiu nang khuga pikhai lam khaga, iniu natu dinkhai niba. Haibo heart se, nalungchun se, Tingwang niu dam ni damkhaibo-e. Haise nangniu khangkhat leng pikhai, khangkhat leng pikhai, pikhai chiu wangsai hai heart se taniao mirabo-e. Maksai, khangkhat niu pikek, pikek jiu hai heart se prai rai mirabo-e. Prai rai mi saira, haibo lungchun se paman mala mirabo-e. Maksai, mainiu masia pa mirabo-e. Chiu kaniu, tanai haibo heart niu khuga pikhai lanne. Chiujiu haibo heart chiuse mbai wi mbailo. Khai mui si nang khuga khailo. Chiulujiu, naikhat ma naikhat, nang kakheng thiujiu khon bamsai, haibo gu heart shape kawibo se, naki naki ga phungwang bonai. That will be the crown for your husband. Haigu message ni dinkhai nira. Khang mathiu haiga heart khat pang proi rabo bam sune. Kamai khang khatni thingkhai, thingkhai, thingkhai chiujiu akhat bamme. Haibo heart se wisuibo bamme. Chiujiu akhang maidung tuhoi nangniu respond kam dailo. Pang proi rabo luni ma, hai heart se wisuibo luni lo. Heart se! Chiu ganiu, ibo di kamsa makge wisui bamme, haise thinlujiu, nang lungwijiu, Tingwang khuga kakheng thiujiu, nang gu majibo piu Tingwang niu pikhaibo piu di khonjiu, nang lungwijiu lunglo. Thank you. Khangdung, naliudi pang makbo heart luni se kam pang talo. Martin se fans leng ne para. Kapi se sa. Iniu main vocal ra para. Telo ni back. Glory niu fans abo thilak tu aliu comment ra mai ngao ga. Direct. Paki kisang ga bamme chiubo, Chhatarpur, silan tor ga mine. Paki jengsum wang makbo-e. Jengsum wang makjiu thainai katang, Martin khai simakjiu, Martin nai perform thiurabo-e, haibo music di, maksai 2:30, dede lo nai plan kam khaibo-e chiu tadi. Phone haise, phao tagap chiu bide khai sita mijiu, bai ta sini bam ga wang khai simakge. Kalu pa wang nang sara nai di perform thiulane, thank you. Team tu thon kiu-e, wangjiu khang thiu kamra thon khaijiu. Hai kiulan ra sira, aliu resign thiulan khe, resign thiulu sai, games bamme, games masuangga, mai ka. Alingliu nai, Chamjinang. Sina kania kolam so aliu performance ngao mane. Tuhoi aliu chalui thiulan rabo sira, luisan. Haigu ro ana luisan kaphiu lanlo. Kukra jiu chamai, ntao tara sapul kusla jiu na ni kutijiu. But chalui thiukhai kani mai. Aga khang machabo chalui thiukhai kani bamsa. Chalungsa jiu khang khailo. Chalui leng kra sura iniu thiu lam thiukhai bine. Chalui ju kra leng. Tuju bao khang damilo chalungsa jiu. Aliugu function committee ramda khanglu chalui di chukna zao hai kalo chumsa jiu. Chairman, secretary, piana, treasurer. Mazat lungga. Chalui nia thiune siusa aliu Willing liu nai Chamjinang ko su performance gaone. Chiusaira 140. Okay, bass si si ba ma, bass si si ba sai kha kani sui. Hello, check. Hello, check. Check, check. Chalui thiura leng, chalui leng kra leng, din pa lam tu kajiang lam, hui pa lu kajiang lam, bam tu hui mai rong no. Check. Salem lamga lem tadde. Pareng lungga ringbo dui. Loichia bam param gasi. Karingbo piu siniu mene. Namsan kawibo gasi. I maning-e amanbo ra masanbo apiu rangga. Pakendibo chara benggu. Ringbo di si luang bamme. Pakendibo chara benggu. Ringbo di si luang bamme. Sibo rangga bammaidung niu. No, America na kum nao la. Na, divorce na la. Kadihga saibo loijiu. Mathiuna Tingwang rangga si. Mikdui si luang lade. Kabui kumjiu masan lujiu. Kadih pon piu lan lakge. Kabun, chariubo si khenglan makjiu. Jesu nai lungchang bamne. I maning-e amanbo ra masanbo apiu rangga. Lengbam maidung tu-e, one more chiu bamse. Kam oi de. Yeah. Audience mai tao audience mai. Ikong isi mai kam ni chila tui ga masui. 54. Matha Zilthuan K, Arapiu Kendisi. Kalung nan tao leng. Stop, stop. Palung sianiu aliutu gu. Kiba la. Katuk tai. So, hello, hello, Remus. Final sang na. Ai, dong, dong, dong. Tangnai ki bam lele, ki mazung na. Okay, tuhoi sai concluding kumjiu aliu sina, within na nai wini liu, hai slow. Haibo sai luisan thiulan ne, thiulan sura, committee mainiu chale ne ne, siga zao kadi madu sui-e, committee mainiu ni thiu le chale lenga. Committee mai sile claim din volunteers mai tu zao ra no. Thainchun New Year gu program ga wangjiu activity khat kam khai ma mabam kha sai sben heng khang dalo. Chale daleng ga ma chalui karen rong tu zao ma ma. Okay, good. Hello. Hello. Hello, hello. Hello, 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 check. Hello, check. Hello. Sorry. Hello, hello, check. Hello, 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 check. Hello, hello, check. Tiu kama, tiu ma mai namsa ban lo ba. Tiu do wa. Thank you. Brother Henry promised me he's going to bring me a couple of this thing, honey bottle, and he did bring. Tell him. Oh, really? दीदी Linda गुस्सा हो रहा है बोलो। Oh. I will let him know. इतना wait किया और अभी तक भी नहीं आया। लेकिन अभी तो नहीं मिलेगा, season नहीं है ना। हाँ, अच्छा। हाँ, अभी season नहीं है। वो तो पहले था, वो जो बोला था उस time। अच्छा, अच्छा। Kamsi ju-e, thuon kiu-e. Aliu tuhoi sai luisan thiu lan-e. Tazan si maksai sui line thiujiu kuro no. Chalui lui kam kara leng haibo row, second row, from the beginning till the end, and this last row till the end khang khailo. Majat lungga. Haibo second row, panai last row, middle row khoi bamlo jiu. Second and the third row. Chaleng leng kara sai, nthainai gu Christmas New Year gu committee mai. Chaleng leng ne, siga jao kani mai bamsai, jao di sui-e, chaleng leng khai makha mai. Chaleng kaleng ga hai, volunteers mai free thiu bammai jao di sui-e, chiu maksai thiu leng di puan milan ra-e, chaleng leng ga. Christmas committee mai chaleng leng kara bam halo. Okay, Christmas committee busy thiu bam sira, chaleng leng kara hai. Tazan di sima, chalun di sima, chiu pini sa. I kiu fiu ju hai kala ram ne tia. Chaleng leng khai makha ma chaleng leng khailo kaha. Ntha mo chaleng leng rao sira ni chila. Hello, check. Hello, check. Luisan number 94. Lungtamagen Thiubo, Rangkang. Hai sima. Hai tai bang khas ma. magic in my plate. Even if I'm eating, it's not finishing. Loi tam. New Year magic. New Year magic. Yeah. Hello, check. Chalungsa jiu monitor ga kabam dai niu, kabam dong niu panting ga zalo, chaleng leng ra kulakge. Please raise your hands. Ani hama monitor mai. Tisankar. Thank you, thank you. Result number 32, Sungkai. Thuonkiu-e chalui chu mui sui khaijiu. Tuhoisai aliu game khat mathen-e, sibo sai comedy, chiujiu step by step kam mora kamkhai. Game hai mathenbo ga khangchiu. Khangchiu mai chamai khang 10 ga pakhailo. Khang rama. Khangchiu gu khulamso. Khangchiu mai, akhang rama chamai khang 10 ga pachakha. Martin Akim Ribaso. Martin tu wangtang mai tu baira. Khangchiu rama khang khat khang nia khang sum ran ma. Okay. Akhang rama chamai khang 10 pakhailo. Khang 10 tangga chamai khang charuk khang chania. Okay. Brother Didi. Okay, so sibo sai, akhang na, khang nia point chakhao theng kami khang nia pakhailo. 6 feet tang ma tade. Okay. Hala kone. Jatu maka. Bai nang no ma laptop ko on to tak lei kena. Ayu ma WhatsApp ma number ma. Ma ke Google Voice ki to. Linda Hamilton ki to. Nang tu hello. Tare, nang tu, tare, nang ke call back ko kang sama. Ni pari intak to kula. Linda tu kula, Linda Hamilton tu kula ni. Richard Hall na la la ni. Mate, transaction ma tu. Tai kinga New Year's ma tu tu. Date na kena transaction tu tang ne se. Postpone tu si tu la. Jason ni pa ma kha. On to na Chrome ki to. Lukok kati, tachot kakai tu kati kan. Zang ba. Tuna, tai tu lim ki mak tu ma. Siak pa ma, paisa. Tak za za, tu kakak kakai tu sini me. Lele. Ina ma pini. Pini china kasukui haina muzak tang ma class a. Lo, kum chung kile chala tu kam kita. Nang nang ki bam rao lele kita jam ma mana. Mai jam ko ti mak la. Ki ma sun ga ki le chang. Drama game wang ke cha. Ni kache ki zao gai duli jing na. Me, lu tu gong thuli na. Okay. Lu ma. As the first prize bam me. Eupenia ma, na wi pu, ring ga go ga wi kai lo. Svenia sre disqualified. Svenia ma jing na, ring ga wi pu hook se go ga, ti go rai pu first prize ga ra koi, second ga second, third ga third. Ready? Phui mui sui lu go ga, ti ga lo tu ja. You can start now. Ngao lak se me. Little boy, dia smak la me. Idea smak la little. Idea smak la da. Idea village. Game village. Thank you, wangjiu participate thiu mai tingga. Aliu tuhoi kamlan rabo sai, aliu ka thiubo Mister Fraser khulam thiu jokes paka khat ngao bone. Pa bouncer sumsa khang wan khai kilo. Apar luna tai tai ja. Apar luna tai tai ja. Pazan niu sai gu khai lung. Mister Fresher of 2023. Oh, 24, I'm sorry. Mister Fresher, please. Luisan nia, shukhai lalo chiujiu. Sang lan me. Sungwi mathao la gu. Tingkum sang nia sung kai miu wo. Sungwi bo tingkum Happy New Year chiubo si wish sai ye. Agu left hand na na kitam ni. Aleng wan pirabo-e chiu si. Confirm thiura chakhai bo. Chiudi, agu iniu kaden ga ise sira, before New Year, New Year pram kha tingga leng, wan function rabo-e chiu di agu lo kan khai bo. Chiusi agu si, nang wang sai ni. Timing si change kam nai de, topic si change kam nai rabo. Sorry. Paisa ska. Iniu. Ako wan na si, thin ra si, pui di pui ta ni. Thin la de tu wai ti de di. Dana Christmas ga, Christmas le mo ting ga, reception ga ta wang thung ni tu, panu salam thiukhai. Wiwa ma, wiwa ma, Happy Merry Christmas, wish thiukhai. Nang ne wan pikhai ra wan no, wan pikhai za, kheng. Chiudi, habo se kana nam ni, dana, sia wan si ngas ni. Habo se, thinna ram kem ne, tu, decision cha ba sam ni boy. Chiudi, chiura lo, smai ni, hiam lan, hiam lan, dana, smai, hang de, ni tu, hiam lan, hiam lan, tu ja. Aliu mai khat tu, zop lu kawi pi mai tu, khamai niu khat niu wang hiam lan, hiam lan si ku wang ga tu si. Tu ja, si. Liu tu si tu, football pi ja, khai ra pi si, si khai ma de. Training de sa ma ke, sa di si ma ke. Agu ra background, educational ga, di ga. Agu background ga di hai. Agu talent ga di hai. Sila di di si ma ke. Chiudi iniu haiga khang lubo agu experience. Naliu work si maidung gu experience ngao khai lubo ga si. Thank you bo, thank you bo ne jaojiu. Lagi khaina kintao khaine, tao khaibo, kumjiu. Puan haise, clean ni sing as nang as. Sui tang de. Chiudi, iniu haiga wang khai bamboga, iniu agu topic khat nia, mangap khai bam de sira. Number 1 ga, thank you bo dam, thank you bo lagi khat nia dinkhai ne. Nia gasuniu, chunwi bo nai, awang bo, bo ta si di dinkhai ne. Sum gasuniu, sibon maidung, Christian sibon maidung, dechiu lungralo chiubo gu. Aliu lungbam tingga, aliu energy si dechiu lungmai lungralo chiubo gu. Si, sai dinkhai ne. Number 4 ga sara, sibon mai, akhang aliu mai, relationship ga di paina dintao khai ne. Number 5 ga sara, rakam sense ga di paina dintao khai ne. 6 ga sara, agu experiment paina, example ga, wadi thingting makge, thank you e, haiga wang, haiga khang ga, agu thai ku ye ga khang ga, agu plan di bangsa makge. Thank you e. Haiga khangkhaboga, alu sungga ga silubo, pajiu kha, silubo ni phui jibo ni. Chiudi nakhat nai church, LCLT gu church bamme chiu, mai sra kita bamme chiu, wangdai juga, wangdai buga, members ba, worship team ga, LCLT gu worship team ga jao, agu siribo hina, agu siribo hina wang bam tadi. Paliutu ngaokhaibo, paliu gu energy ngaokhaibo tingga, kam ni-e. Biniu sijiu, biniu ga, dui, sungbam kumme, fresh jiu. Khatdi, tingsa ki pensai, spiriu kring ga si, kaji dui, dui, sungbam kumme, agu, fresh jiu si. Example thiu dintao hai-e. Chiujiu, thonkiu bamga si thinsara, nian tek don phunglujiu, bamkhai ga tinsang mani tingwang lakne. Thonkiu e. Church maidung, family maidung, liuwa sisang si bamme, lam khang khaiboga, liuwa sisang si bamme. Sichiulo sara, saokumai khuga changam kam taijiu, alang phuipiu tu saokhaibojiu, khangkhaibo wan-ga, lungkung ngam kambo wan-ga di, tamtam ga di, kambam de chiu tadi, para chiujiu haikumbo agu wan-ga pakhaibo gu family gu, wasi, wasi, maokhaiboga thonkiu-e, phungli maidung, haikum maidung leng, chara gu thoidam khai ma de, chara gu masai gu thoidam di rabo-e. Chiujiu, thonkiu la, number 2 ga sara, aliuniu haikumbo gathering kumbo, aruangbo, chabon maidung, Christian maidung wa aruangbo, bom aruangbo haise. Saokumai ra. Wai haiga bam maidung ra sisa si bamme chiu, chiu bam tadi apuas niu haolujiu, wa simak maidung, charong ta ga di ta simak maidung, confidence ga ha maidung, stress bi di simak maidung tu si, iniu poina challenge ga ni-e. Sisira deo sara. Lo. Tingkum kariu sungga kilung na pamaidung niu tha, sini bambo se. Natural was niu, hall, Christmas hall tang di spilling niu kai. Spilling niu pe kai. Tingkai phi, phijiu sini bambo-e. Chabam tang, taora chabam tang di hajiu. Magao hang kaniu tao kilo, paliu room sajiu. Tingkum kariu sungga sini bambo-e sijiu. Chiudi na nura haiga wangkhai bambo se. Nura Tingwang gu thoidam daomai siakde chiu se. Dintao khai ni-e. Dekamniu sara, sponsor, chair ga tadi, sponsor khailu, siphai tao ni khailan, pura VIP seat gu, aliu leng arrange khailu, thoidam daomai-e, chiu se dintao khai ni-e. Chiulujiu. Chabon maidung niu, kinasi, ha, kan halo chiuse. Aliu haise. Kamsi bam tadi, kamsi bam tadi, kampad tamna, kengkha bamme, kamtao nabo kengkha bamme, chabon maidung haise. Haijeng gasuniu, lo, aram leng maidung niu, leng khang niuga, paliuniu leng gu se, tingkao, sise, grasshopper. Grasshopper niu tingsa kipen sai, ground ga, poriang diga, masa ri, palai si tu-e. Ngao-e, thoikiu-e, lengdung, aram lengdung, paliu gu taste gadi, wi-e. Paliu taste gan thiuga, numbers tase, thiu ne tase, vibration niu, thiu nam, thiu le tase, time niu. Thoikiu-e. Khatdi, Sunday school nang di, kawi bamkhai, paliu gu lemboga, chakha poiniu, azai phuisang thiuni ga, lai bam kumme. Ngao-e, thoikiu-e. Sunday school nang di, chiujiu aliuniu haikumbo arong se. Tingkum ga palong khat mana wang-e, Christmas tadi na khat mana sini-e, New Year tadi na sini mana sini-e. Haijeng gasuniu, sini bam ga sara, chali thiumai tungdi, liu khu peng ra, liu khu riang ta wa thiu. Phibe, lengmai tadi, liu phibe tampoi na leng khat di si. Khat di laki hospital keng bamme. Chiujiu arongbo, haikumbo, sabon kamrabo se. Katingmaidung ra, aliutu phikhaibo tingga, aliu ga, aliu lungthiu wang-e, aliu masuangga thinta mak tadi, aliu lungthiu wang-e, dekamniu sara, paliu skin gane, thaidao skin ga si phikhai le tingga aliu ra, suanchang suni-e. Tingwang gu thonjiu sile, lembo sile thiubo tu si suanchang suni-e. Haijeng gasuniu. Haiga kabam maidung ina ra. Aliu gu energy si phungkhang lakge. Sima, wangdung. Sile lengga lengkhe. Thaboga thamkhe. Tingdung ra. Aliu gu puan loi mijiu. Aliu leng puan pikhaijiu, aliu leng puan marikhaijiu bamme. Haisi. Thiuniu, genta rale. Chiujiu, agu chara se. Wak si manang niu. Office kati manang niu, na kati tiang ni. Chiu ko khai, chiu ko khai sa na, haibo hall ga sin ta ni sa ngai khai lu tu si khai ni. Chiu lu phone sa lu pi ga khai lu. Sara, number 3 ga sara, sabuan madu kang niu relationship ga pasi. Relationship ga ide ha, experience ha ra hai. Relationship ga energy, relationship ga interest bam si makge. Chiudi, haikum ga kum tu ra lo, ina kum ye. Chi jeng ga sina, tapi ga sa kum tao, mai kum jim ma bam ne. Aliu maidung. Naliutu kiwang mai khang tu mai si. Naliutu lungsa chang mai sira. Khang mai aliu mai khat tu mai ni bu. Chang ni bu lungsa chang mai si ni ke ta la. Sira de lo sara. Akhang mai khat niu aliu mai tu marai ni bu. Lungsa ni bu sira. Ki khungga, sibna mai, pi mai tu rana maijiu. Ki gu support mania, kadi khaori khuna. Ki gu mui ba, ba ba ni pelu si ye tu ye, khang tu mai si ja. Aliu ni gu pra, sangping bo, sa ni ra. Khang tu ni, aliu niu, ni ra, genda ha si niu. Aliu maidung niu, aliu ntum ra ye, les lungsa ke chiuga, yes, thiukhai mibo se. Thiukhai mibo mai se, lunlun chun di chang dibo aliu maidung mai se. Akhang maidung ra hatang lakge, lunlun chun dibo aliu maidung mai se. Dekhai sara, papui bon gasuniu, napad gasu, pui na gasuniu, kokhang. Kang se na wajiu ga chang tiliang kiukhai. Singting wajiu ga tikhai. Chiulujiu, hoira thengdi kukhang de. Thengdi kukhangbo tingga, paliutu, kokhai mi maidung, pui maidung, masara, si maidung tu se. Kha seva kam, kamra suga, in kina leng thiujiu, ntu seva kamne chiujiu sacrifice kamlu bam se. Aliu maidung se, paliu sin chichang di chiu se, dinkhai, dintao khai ni ye. Number 5 ga sara. Rangkang. Chala ase chiujiu. Unexpected and sudden ga na ja. Topic change kapa sase, tu sila se, singju ja, kami kade. Chiudi, haibo sila, di ga, pui na, niatao bam mara we. Number 5 ga sara money, rangkang se. Money is the key of the world. Rangkang siniu, nai, kadihpiri ga sabi thiujiu bamme. Pahina leng sija. Haijeng gasuniu, nai, haiga wangkhai su bammai mathiu na sidi. Rangkang ronna rangkang niu wang bamme. Khatdi haiga program rangkhai su bambo hall booking kambo, phungling maidung ganiu kam bambo hina sidi. Rangkang niu-e. Haikumbo program hina sija. Haijeng gasuniu aliu gen tarabo-e. Iniu maningboga out of 100 ga 50%, 60, 70 kumra, niudi metro ga, maksara Uber ga, niu wang banrabo-e, line ga niu haibo program leng siniu wang banrabo-e chiuse. I dintao khai ni-e, siniu, aliuniu haikumbo program jao kamibo se. There are some puppets right there. Thada mi makjiu, wakhat ra paliu, wakasing dungbo, wakhat ra sikhaibojiu, wakhat rajiu, paliu energy si wakhat rajiu, paliu di padlan ra kamke chiuse, dintao khai ni-e, haijeng gasuniu, thainai aliu, kena tadbo, rangkang haise, idi rangkang si si makbo piu khatde. Rangkang sibo se, chiu sara, rangkang haise, metro me. Metro station ga, metro niu pu station ga kakhat wangkhai pit tadle. Rangkang sija. Sise iniu, haibo rangkang sibo se, idi kali pa si ma. Sina, i kali pa si ma di, cafe maidung, si, sidi si diang bamme. Sina siniu, wakni nasi rangkang i, rangkang haisiniu sabi thiujiu bamme, sabi kadihpiri gu sabi thiujiu bamme, Haijeng gasuniu, naliu haiga wangbam haiku program leng katam tani tadbo sidi, naliu personal pocket gasuniu phuko tadbo tad bamme, idi, si bamme. Chiujiu tadbambo haise, khangsia maidung ra, liubo account card ganiu, liu gari ganiu thao lu bambo-e. Chiudi haiga taobo maidung se wa simai ra ka sense na thiumai ra na-e. Naliu sidi car thiunu car thaolu wangsu-e. Mai haiga taobo maidung hina se car thaolu wang mi sara, traffic kadi-e sidi, kadi-e sidi, traffic jam thiu mijiu wanglo, kumbo, wena sidi daola mirabo-e. Haijeng gasuniu, naliudi gari di thinsui bam tadi, chiujiu naliuniu gen ta gasuniu, line line ta bambo-e chiusi i tu khai-e. Chiujiu thainai kadihpiriga world class highest currency ase KWD, Kuwaiti dinar sa. Pagu amount ni sara, 274.27 ta bamme. Haise. Dekan masara, thainai Indian rupees ga paliugu amount khat, paliugu kam khat se, paliu Indian rupees ga convert kam nai tingga 274 point something ta bamse. Haikumbo gu kam, haikumbo gu kamsu, kamra lengse. Chabon maidung, aliu lungkhang kimai namdung kam kabo-e. Haise aliudi phui sara aliudi kamsui-e, aliu sida aliu dinsi bamme. Aliu khuga sikumbo kadihpiriga kubo walam hinaga aliu nia kamsui-e, aliu se si suan chang suan makge, haise nasu aliu gu society ga bam phe makjiu, mai gu society, mai gu lifestyle tu aliudi phuilujiu aliu si kali pad ra bam khe chiubo sidi dintao khai ni-e. Chiujiu Pamtung tu challenge kamkhai nibo sira, aliu ringting wibo wan-ga aliuniu haikumbo pawan thi sitami su samnai aliuniu kale thiu misai, aliuniu mi khai misai, aliuniu kale thiu misai, haikumbo daolan ni ga aliu ga sing su kapung tadi, mangan ni, mangan lakbo-e haijeng gasuniu. Ira red song thiu-e. Lemra patu thiu pama. Chuli thiura palo thiu pama. Mang, mang tao bam dung sa phuira red thiu-e. Haijeng gasuniu. Aliuniu lungba wangga ra. Aliu kabambo. Aliuniu thiu suibo. Sira aliuniu lai suibo si. Aliugu si phungkalo. Kam bam khe tu sidi dintao khai ni-e. It is up to you to see the beauty of everyday things, everything. Haisi sa. Naliu khuga bamme, aliuniu kam, ta bambo kamra hina se pawan sijiu kamra lengse, naliu khulam bamme, naliu khuga bamme, haijeng gasuniu, aliu thiu se, it is, wi suan bamme, maina kamjang khe, chiulujiu, you are the brand, bamme. You are the money in the way you walk, in the way you talk. It has always been you, pursue you. You are the brand, chiu si sa. You are the brand, chiu si kati sara. Naphi ben wi bamme, pung wi bamme, nagu singting ku bamme. Haise, sise, nagu branded khat-e. Haisiniu, sisi phung mahai makjiu, niu kawi kamkhailo, ra, phung sara education background di hai, iniu kam kam kasi di tao bamme, atu di ki kazalo, niu, suang si maidung, suang kawi maidung, suang tai maidung kengkha bam jeng gasuniu, dintao khaila ni-e. Khatdi, aliugu karingting haise, life is beautiful blessing, life is beautiful journey. Filled with so many high and low, and all these high and low, good and bad experience make us who you are. Nang saose sao daolu chiuse, aliu karingting gu. Haijeng gasuniu, thainai si, agu, chiuralo, pumtan hale. Chiutadi, wangkhai tu gu, khatda, dinkhai ne. Volunteer mai, Photo ga di at least drop khat di ha ma. Thank you. I want to thank to all my brothers and sisters, apart from Liangmai community, those who came here for this night program. I would like to see my experience, my simple example, lighter. Agu lighter si maning mao wane, iniu lighter kumda bambo si. I si nisa thimai makge. Nisa thimai ye, biri thimai ye tu maning mao wane, iniu tu. Iniu haibo lighter thinkhaibo si, it costs 15 rupees. 15, 15, 30 rupees. Iniu haiga, haibo puan tingkha jara, haibo di denkhai dani chiujiu wangkhai bamme. Haibo experience, haibo example ngao tao mai bamma. Mirror se di mane. Tingkung sai pad mine. Tingkung sai pad miga mirror se di talo. Haibo experience, haibo lighter haise. Paman kam labo, chiudi value bam thubo. Chamai naleng everyday ga thinpiu bambo, lighter kale haise. Haibo nia haise. Haise delo sara. Bon mai leng compare bam kake. Bon dung. Haise alu wina he. Mama. Haibo lighter haise. Haise bon mai he. Chiulu ke sa. Haibo lighter nia haise. Bon mai nia. Na tingga siniu, na tingga siniu, pagu singting gadi, khatdi pagu lunlung gadi wahina lamga. Bicham hangde, chiudi hangkhat haise. Pagu problem gasuniu, pagu solo gasuniu. Very nice, very nice, get down. Gasuniu, patoi se. Pagu wi, pagu printing wi bam gase, pagu piu wi bam gase, wakhan ra patu kham mide. Haise delo sara. Haise delo sara. Ya, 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 ya. Pagu problem ga, sia, pagu problem niu, pagu stress, pagu depression wangbo, masara relationship gu ga niu, tu disturb kam wangbo haise. Haise gasuniu, pasi tuhoira, pagu si disturb ni phui mine. Sia, tui sia, tui tao mine. Haise. Chiura lo sara, chiu kamai lara lo sara. Aliu, hangkhat, cham khang bam tingga, mai khat wi bam tadi, mai khat sa bam tu si kha lara se. Chiu kha lara lo sara. Katai mi sia. Katai mi sia. Katai mi bam tu si. Pagu wi, pagu wi pisiniu, wangkhai, wangkhai. Sia. Suna, suna, kisu. Suna, kisu, kisu. Haibo niu tingbo ram gara chiulo sara. Memories, memory full. Kani jing gasuniu memory ga khai tang lam ne. Haibo iniu dintao khaini sira. Sometimes even a small act of kindness or support can have a significant positive impact on someone's life. Haibo example nai, tingkum kasan, sangnia jing kami tu palam wang de, haibo gasuniu, haibo example haise thinlujiu, aliu kumai kasui tu bang tu se naliu wak simdu niu ju khang khai silo. Haibo gasuniu khatniu khattu financial ga maksara de ga khatniu khattu kha khai su bang ke tu se dintao khai ni. Aliu community, aliu Liangmai community se, chiu di khang ma rabo. Haibo gasuniu di khang ma rabo-e. Khat khattu kha bam sara di khang mirabo-e. Jisu khang mirabo-e chiuse dintao khai ni-e. Chiujiu, sila dinrabo hina ngai kam mi. Dinrabo tadi di khang ma chiu tami. Sijiu kumjiu kam mide. Sila se, khai ta, khai ta kana di ma jiu nia sum ta di mi jiu. Haibo rachane, kamramai se ready kam khailo, fashion show. Kamrailo, kamrailo. Suiye, suiye, kamrailo. Okay, we don't sing nicely. Tam jai. Api pang kam. Whose camera is that? Oh, sorry. You told me, I'm so sorry. Shit. Point di ni smart he wang. No, no. अभी बाकी मेरी कहानी है। सारी दुनिया को जो सुनानी है। मुझे पहचानो। मैं हूँ डॉन। Hello? I'm sorry. Oh my God. Sorry, he was pulling us. Seriously, that's all. 2025. aliu. Wesung hai, Happy New Year. No, actually, I want to tell you one thing again. Yes! You say? The helmet. Nang di mane sene. Itu tu dine. Standing style. Most of you know my husband name. His name is Marshmallow. My name is Helmet Mellow. Actually, I really wanna show every one of you my pretty, pretty face. But YouTuber ki tu lagi punya. He said he wanted to show his face, but YouTuber is so much on his camera. If you wanna see my face, YouTuber will to come lo. Do you wanna see me? Yes. Then, music please. Where's the music? Oh my God. Oh my God. Oh my God. The heart. The sugar, sugar, sugar. Chiujiu. Chiu makge. Chiujiu mo. Kena kena phone ya. Ana kala me de kala. Chiu. Hello. Tum, aliu gu special khat dance wang-e chiu bamme. Sibo dance se ram we. Niu Nepali gu dance se malo. Chiu. Driver. Driver. Chiujiu Happy New Year dinkhai lane aliu, program kengjiu chiuga wa kamthengjiu tadi boring thiu mibo cha sine chiutu kam dinkhai ne chiu kam khai-e. Chiu, kam henjiu mibo bam sara pakhailo. Happy New Year, everybody. Thank you. They should come from this side. Yeah, with the music, na. See the, sorry. Too much. Thank you, Zoe. Chiutu wangkam ra phakhaira. Haichiu gu talent bamme chiu si sira gu hai gu na stage pi bam ra wasa. Anyway, thank you so much, guys. That was amazing. And that was so wonderful. In the coming days, we will be still inviting them. Aliu gu address ramga contact ramga khoi kani ma. Haiga wangkhailo khoi sui-e. Chiusai aliu khoi luisan thiulan khejiu. Luisan thiu hai ma chuchu. Luisan number ni jiu ha? Number 79. Aliu bom khang na ke, chalui ju raleng. Chiulujiu mai tu phuilu ju raleng di, chalui thiu raleng di, chalui ning raleng di phuilan de. Haiga raiboga nangniu, music team rami khang thiu. Yeah, yeah. Martin, you want something? But where? Chamai kengjiu khang thiutu kuwang chang lakge. Everyone is laughing. Everyone is laughing. Chali leng kara, haigu, wigu, wi, ngang gu gap gasu wilam kabambo. First, second, third, and the fourth benches. Sibo row chali leng kado ja. Aliu kalung baram suang kawi ha-e. Akamaitu mazang kachun wiram. Singnui charape ringting nang khuan di wi. Chami chagan, Tianyang manai chami khai lang ru tiasui gan jiu. Nzan surabo-e sijang na kam thiutu kabam kabam khalo nzan chang kra jang na. Haibo lui sai nzan hom tala jiu. Thank you. Question number 94. Lungkam again thiubo ram ganiu. Save your battery mode. Put on your battery mode. Ikhon bamme, i mikdui wangjiu. Saomakjiu Arapiu maluanglo. Jadina chara pen kumjiu penra. Just make a round figure so that it won't be tight. Wrong one. Jerry. Yeah, Jerry. You know him? Very close friend. He's from Thailand. Last time he came to my place. I don't know exactly the day, but when? Last two Sundays back. Which year? All the executive people, they came. Lamsi and all. We got drunk. Yeah, we got drunk, dancing like anything. We all very got drunk and crazy stuff, okay? Oh my God. Nagin dance. And we cut cake, okay? And he used to feed us. He was feeding us. Suddenly he started going all over our face. Oh my God. Oh my God. Huh? Not even three. Oh my God, this is power bank. Oh my God, so dirty. Yeah. See, it's not even three. Why it's dirty? Adam dega bai maha kulo. Adam dega bai maha kulo. Aladga masai khinjiu bam. Aladga masai khinjiu bam. Kasai ram nang juan mide. Juan mide. Igu makhuan kinglo Adam. Igu makhuan kinglo Adam. Igu makhuan kinglo tuhoi Adam. Nang tuan niu kadihmai ngao kam mide. Apiu atu mamai dulo. Kasaibo ramga lungsiu bamdi. Nalad tadi maningtaojiu. Kamjiu I kawi bamme. Igu makhuan kinglo Adam. Igu makhuan kinglo tuhoi Adam. Natuan niu kadihmai ngao kam mide. Alad tad maningjiu bamsai. Chunwi mathajiu bam misune. Tuhoi saibo nai chariubo. Thuonkiu-e nasuak gasi. Igu makhuan kinglo Adam. Igu makhuan kinglo tuhoi Adam. Natuan niu kadihmai ngao kam mide. Tingwang khuga Adam chiu-e. Chariubo niu alung phui mide. Arapiu atu re tulo. Nang makjiu I bai taha. Igu makhuan kinglo Adam. Igu makhuan kinglo tuhoi Adam. Natuan niu kadihmai ngao kam mide. Isun wang-e Salem ram tu si. Easy. Ji, ji. Sabi sent her name to this one. Gosh, I was thinking like, who the hell is this? Yeah, that's why. Oh gosh. I asked, oh my God, who are you? I know the new person. From the boyfriend. Oh, again? I came to know from this one. I can't recognize, okay. Even me, after seeing the slipper only. Because I saw this slipper in WhatsApp, na. I saw WhatsApp also, but still I didn't see the face, okay? God. I don't know. But after I saw here in WhatsApp, her face. She hide her face here, right? No, I don't know who is she. Enjoying like anything. Are you seeing his face? Oh my God. Look at Sherry. They are lucky that they have one partner. Like, girl, girl. What if it's boy, boy? And what if girl, girl? Kids are little kids copying. suikhainiu dinkhai nibo niu tuhoi. You fold your legs. Huh? Fold your legs. Why? Aliu chamai numbers decrease bam saisuijiu chabang ga close kamra ga kamne. Tuhoi sai aliu Singam Martin lamsu aliu chamai khat king lune. Sibo sai. Sibo sai, Maria Pungbo lamsu aliu chamai khat king lane. Sibo sai. Chamai chu karaleng. Hear me out. Madam Linda gu group wi pasai lam gu bambo, disi kutang bam zang lambo, si ram dum zang lam lead kam rabo-e. Dance kam kara sura, Haimram gu group na dance kam ne cha. Chalui Madam Linda gu group lamsu chalui khang lead kam ne, music thimram ra ga tingkha hailo. Chiudi chalui thimram ra, wimram na kam sulo. Tuhoi sai aliu Singam Martin, chunsa khang bol lu kilo. Gana gayega kya? Huh? Gana gayega kya? Yeah, we have to go to stage and we will sing there. Who is we? Huh? Who is we? Why? Ira artist pao-e. Chiudi tingkang na sima isle akhun king ni na liura. Chalui akhun king ni sira. Saira i singer thiura kamne. This 2024 agu plan se, agu to-do list ga, I will become a singer. 2025 ga. Sai, i de arona, tumli i de chui sai. I want to call somebody. My partner in crime, Mister Wikimlao. Hello. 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 Bye, sir. December, January, suane, thainai, day one, tomorrow, so, pa suane, talam rao we. Sinda, today farewell to us, lui, tuane. John is going back. He's going back tomorrow. Day two. Yeah. So today is already one, no? Tasty? You want the fat? Thank you. Love song sa chi sing wa wa we. Te te da ra, Kating bi, Kapi Yu Ha bi, Try now. Alung Chu Siam bi, Fik Ling Fik Ling ja, chalui de part try, try. Ne. Try one spoon now. Kating bi, Fik Ling, aram nam saki wang Fik Ling, wang Fik Ling jiu ne. Saki wang ga, apui ni tao ki ga, nao chiu sulo chiu ma ra kha ma chiu niu niu. Chiu tadi, khang ting bam tadi, nda khang para ting cha, yang love song chiu si ma sia chiu kha ne. Who's this one? This one. Suli, this one. Take on na, I want to charge you. Suli khat ti mane. Mali ta sa de. Kam kha la ne suli khat cha. Sorry, Jula. Not Type C. iPhone wala. Put from that side. Type C na. Not Type C. Not Type C, iPhone. iPhone. Actually, hai ni ram pa se. Love song e, sida di. Aliu hai Delhi ga lu kha. They didn't connect, he didn't connect there. Kham chiu, chiu aliu group bamme. Asia mai puna chiu tan mi ne, Asia mai puna chiu mi mai di bamme. Chiu di. 2025 this year ga, Asia mai khane khasuna, tad palan ra mai bamme, chiura paliu. Family thiu mira mai di chamai bamme, sijeng gasu paliu di ka bamme, chiu di kane chiu. You don't have battery anymore. 33 only. 32% na. Yeah, but still so less. Go, go. You said 33 now, 1% is gone. Oh, 32. What a luck. You don't have charger? Not bad. not this one, no. Good. Banana stem. I think in Christmas also, both they sing, I think, better. I saw just a video clip. Committee dungdi anai ko suang de, committee dungdi anai tu request wang e cha, chiu khai la chiu, chiu tadi, kilo di ma kum chiu, Martin, Miss Three Miss cha, pa, khai si ma chiu, chiu dao la chiu, chiu tu khai la dao chiu, anai ni su chiu khai ni chiu. Chiu akam gu le chiu khai, chiu khai su le, chiu kam chiu, chiu cha ni cha. Aliu, chiu poi na tu sai ko mo chiu, chiu chia mi chiu. Internet ga khai chiu, chiu si ma khai cha. Thiu la ra, thiu la ra, thiu ko, thiu la ra, no. Don't worry. Thiu ra ni anai ra, musician di ma, singer di ma, di de. Irumba is nice. Are you sleepy? Sai nai sila phone charge chom do. Khalifa he took, I think. Chu kamrania. Masuang wi kulu chalui li kamlo. Ni wina zang wang raisu, wina wi chalui li kalam ra de, wina pa wang raisu.